Очамчыра ақалақьи араион ақыҭақәеи рҟны игылоу агәамсам еизгарҭа ррыцқьара иахылаԥшуа араион ахадара иатәу иҷыдоу автонхамҩатә наплакы ааигәанӡа аус злауаз автомашьына заҵәык акәын. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Араион ахь иааргеит автомашьына ҿыцқәа ԥшьба. Атехника ҷыда арахь иаашьҭын араион анапхгара заа иҟарҵахьаз аҳәара инақәыршәаны. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Енрик Ҭоруа иазгәеиҭеит ақалақь ахаҿра аиӷьтәреи ианаамҭоу агәамсам арыцқьареи рҿы атехника ҷыда шыцхыраагӡа дуу. Ҿыц иаҳзааргаз амашьынақәа ақалақь аҩныҵҟа агәамсам ықәыргоит, ақалақь акәымкәан, араион ақыҭақәа Аӡҩыбжьа инаркны Аҽгәара аҟынӡа амҩаду ианыланы иқәыргоит агәамсам ианаамҭоу, ишахәҭоу аус руеит, даараӡа ицхыраагӡа дууп, иҭабуп ҳәа анраҳҳәоит Аԥсны аиҳабыра, ари аҩыза араион Очамчыра иахьаарышьҭыз арҭ амашьынақәа. Арҭ автомашьынақәа ақалақь арыцқьаразы аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 7 рзы. Убри инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа ақалақь аҩныҵҟа, иара убасгьы араион иалсуа амҩаду хада аҿықәаҿы игылоу агәамсам еизгарҭақәеи ррыцқьара иаҿуп. Хара имгакәа ҳреспублика иаҭаауа иалагоит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Урҭ рыхәҭак рыԥсы ршьоит Очамчыра ақалақь аҟны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаҩы имбар залшом ақалақь аҩныҵҟеи акәша-мыкәшеи асанитартә ҭагылазаашьа акыр ишеиӷьхаз. Алиас Қәарсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.